Ai, susah nian buka ciki ni. Nah, ado ape? Ak, tolong buka ciki ni, Ak. Oh, sini. Nah. Makasih, Apek. Ya Allah, Pek. Buka ciki nak pakai gunting nian. Cak ini bae lah. Pah, nak buka dak cikinyo? Boleh, Ak. Cak ini bae nah. Nah, sudah. Gunting nian. Nah, cak itu bae. Alah, kurang seru muka cak itu. Memang yang seru cak mano? Cak ini nah, sini. Nah. Ya. Nak Madon, ya itu pingsan lagi. Hah? Lari, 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 lari. Yai, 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 bangun, Yai, bangun, Yai. Yai, bangun, Yai. Bangun, Yai. Yai, bangunlah, Yai, Yai. Lupo aku, Don. Yai, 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 Yai. Dio ni cewek nah baru bangun. Bener. Yai, Yai. Yai, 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 Yai. Yai, bangunlah, Yai, Yai. Yai. Dek, boleh minta tolong dak? Banguni Yai itu. Hah? Boleh, Ak? Nah, Dek, bangun ya, Dek. Yai, Yai, bangun, Yai. Yai, Yai, bangun, Yai. Tumben wong tuo ni dak bangun. Nah, ado Ocha. Gebetan aku dulu itu. Halo, Cha. Nah, Kak Iqbal. Dak perlu basa-basi lah, Cha, eh. Ya itu nah, Cha, pingsan, Cha. Bisa minta tolong dak banguni dio? Hah? Boleh, Kak. Dek, misi, Dek, eh. Nah, itu nah, bangunilah Yai ni. Yai, Yai, bangun, Yai. Ado apo, Cung? Yai, dak apo-apo. Yo, dak apo-apo, cuman punggung Yai be pegel. Tolong, Cung, uruti, Cung. Nah. Giliran cewek cantik bangun. Tingkah nang dia.